Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej yeej tseem tuaj mloog peb tshab txhais pw tsaug zog pom ua ntu zus thiab. Txoj kev uas peb pheej pw tsaug zog rov qab mus pom peb tej qub zej qub zog, qub teb qub chaw lossis mus ntsib tej qub phooj ywg nyob rau tej thaj chaw qub qub es peb twb ncaim tuaj ntev ntev ntau niaj ntau xyoo lawm no ces qhov no feem ntau nws yuav poob los mus rau hais tias ib, tej zaum koj muaj tej yam khoom uas nyob ze ntawm koj tus kheej na es koj muab tso tseg rau thaj chaw ntawd es koj nqa tsis tau nrog koj tuaj, es tej ntsuj plig thiaj li pheej rov mus nrhiav, vim rau qhov yam khoom ntawd mas tej zaum yus ib txwm yeej siv ib txwm yeej nyiam, tab sis vim yog kev tsis ruaj ntseg ces yus nqa tsis tau nrog yus tuaj na. Ces tej ntsuj plig thiaj pheej rov mus nrhiav, vim rau qhov yam ntawd yog yam yus ntshaw ntshaw na yom, yus ntshaw ntshaw ces yus khwv tau ces thaum yus tuaj muab piv txwv hais tias thaum yus tuaj rau lub teb chaws vam meej no ces yus xav tias tej no tsis siv lawm puas chawj no, tab sis mas yus nco tsis txog hais tias yam khoom ntawd yus ib txwm ntshaw es yus khwv khwv thiaj tau es yus cia li ua siab muab tso tseg no ces yus tus plig tseem ntshaw ntshaw no na. Ces koj tuaj lawm los zoo caij zoo nyoog tus plig thiaj li pheej rov mus rau thaj chaw qub mus nrhiav no ces thaum ntawd koj mus pom koj thiaj li mus pom tej vaj tej tsev qub, mus pom tej qub phooj ywg, mus pom tej qub zej qub zog no. Dhau ntawd los xwb, ob no ces nws kuj muaj li no hais tias tej zaum thaum koj tawm thaj chaw qub ntawd tuaj na, es koj hu tsis tau koj tus ntsuj tus plig nrog koj tuaj, es tus ntsuj tus plig pheej nyob seev yuj yees rau tej thaj chaw qub ntawd, ces zoo caij zoo nyoog koj thiaj li rov mus pom tej qub zej qub zog, mus pom tej qub vaj qub tsev nrog tej phooj tej ywg nyob ua ke li yav thaud no na. Ces qhov no kuv yuav muab tham los mus tso li no xwb es nej tuaj mloog los vam thiab cia siab hais tias nej yuav coj mus luj lim thiab coj mus soj ntsuam seb puas muaj tseeb li qhov kuv tham no. Kuv tham raws li kuv paub thiab txoj kev uas pom xwb no na. Es ua tsaug hnub no nej tuaj koom peb, kuv mam li ntsib nej dua rau lwm zaus.